Llunos di fenwi. Fenw bedydd i. Dyna ydw i. A gyda'n enw ni, daw elfenna'n gorffennol ni. Ein gorffennol unigryw ni. Be bynnag y bo. Iola Anur dwi, artist arweiniol, cynllun sgrifennu ar y dibyn, sef cyfres o weithdai ar gyfer pobl sydd yn dioddef o ddibyniaeth, yn arwain at ddangosiad o'r gwaith hwnnw gan actorion proffesiynol a cherddor proffesiynol. Fel rhan o'r ddedfryd ges i wedi mi gael yn arestio am yfed y gyrru. O'n i'n gorfod mynychu gwasanaeth i gydnabod problem i efo alcohol. Ac nes i siarad efo Sarah a hitha'n sôn fel oedd hi'n hoffi sgwennu pan oedd hi'n blentyn a fel oedd hi'n gallu dianc i fyd dychmygol drwy sgwennu. Gen i lot o bethau mynd ymlaen yn ymhen. O'n i'n methu gweld yn hyn yn gallu sgwennu adra llawer. A dwi'n gwybod ac o'n i lot mwy o'n i isio sgwennu ac oedd yn ymhen i sgwennu, ond o'n i jyst methu reid o lawr ar bapur. Heb fod yma, pan o'n i yma, o'n i'n gallu neud o well. Cys o'n i'n gwybod a dyna pam o'n i yma, dyna be oedd y reswm o'n i yma. O'n i really enjoyo fo, so dwi'n bod yn neis yna fwy, de. Mae'n ddistaw braf. Does na'n ffrio wan. Achos mond fi sy'n yma. So. A mae wedi bod yn bwysig i mi i gadw nod i mi a pwrpas i mywyd i. A mae wedi bod yn ffordd i mi ddod i ddeall fi fy hun mewn ffordd i ddeall lle dwi'n trio mynd. Mae wedi bod yn bwysig yn sgwennu. Dwi'n meddwl bod prosiect o'r fath i bobl dan ddibyniaeth o ryw fath yn bwysig. A mae'n bwysig yn yr iaith Gymraeg hefyd. Yn sicr. Dwi yn y holl amser dwi wedi bod efo'r bobl. Dwi ddim wedi dod efo llawer o ddillio a fynd i'r ochr Gymraeg. A dwi'n meddwl bod creadigedd yn gyffredinol yn hollol hanfodol i bob un o'n ni. A yn hynny o beth, mae sbio yn greadigol ar fywyd yn beth pwysig bob un yn y dyfel. O'n i mor falch fel galeri fedru cefnogi'r prosiect yma trwy roi cartra i'r gweithdai ac i'r perfformiadau oedd gennym ni pnawn yma. Pan ddoth Iola atai efo'r syniad i gychwyn, o'n i'n awyddus i helpu, achos o'n i'n gweld gwerth yn y prosiect. Mae yna sicr o'na leisiau cry a talent i ddefnyddio geiriau yn dod allan o'r gwaith o'n i wedi weld heddiw. A mi fysa fo'n wych gallu cario'r prosiect ymlaen a rhoi cyfleon i'r bobl yma ddatblygu mwy ac i bobl newydd hefyd. Os da ni am gael cymdeithas mwy iach, mwy o bethau fel hyn, da ni angen mwy o gynlluniau i arfogi pobl i greu ac i ddeud i storis. Oedd yn fendigedig dod yma heddiw yma i weld y perfformiad sy'n ben llanw i'r gweithdai greadigol ac oedd yn perfformiad pwerus a sensitif. Mi oedd lleisia yr unigolion sydd yn dod i'r gweithdai i'w clywed yn glir yn y themau pwysig ac oedd yn dysgu empathy, felly dwi wir yn gobeithio bydd yna barhad i'r prosiect yma a da ni'n mynd i gydweithio efo partneriad y prosiect i drio ffeindio ffordd o ddatblygu i ffeindio ffordd o gael y bobl i gael dod at ei gilydd eto yn gyson ac hefyd i ddatblygu ffordd o gael eu lleisio nhw, gael eu clywed. Yn bwysig iawn bod lleisio gwahanol yn cael llais yng Nghymru. Da ni fel artistiaid yn teimlo os ni'n hoffi datblygu beth sydd wedi greu yn barod a rhoi llwyfan ehangach iddo fo
ac dwi'n meddwl bod yna potensial. Da ni ar gychwyn, dwi'n meddwl, agor y llifddore i drafod yn gwbl agored.